Shalom. Grasas ba Na'i Maromak, obrigadu barak ba ita-boot ne'ebé ke akompaña liafuan di'ak. Ohin loron espesiál, ha'u iha ne'e ho Pastór Dayan. Pastór Dayan, bem-vindo. Com certeza ita-boot iha esperiénsias barak hodi fó sai, hodi hatete ba maluk sira ne'ebé akompaña iha entrevista ida-ne'e. Primeiru, bem-vindo. Ha'u iha pergunta ida ba pastór. Pastór husi ne'ebé, pastór kaben-na'in, pastór bele konta mai ami. Bom dia, bom, obrigadu pela oportunidade di'ak hanesan ne'e. Hanesan ita ko'alia, ha'u ema Brazíl ida, ne'ebé kaben ho señora ida, ha'u iha oan na'in-rua, Lucas, agora 21, i Alice, 18. Ami mai iha Timor bainhira sira sei ki'ik, sira moris kuaze, sira-nia moris joven hotu iha ne'e. I ami mai iha Timor 2005. Entaun, bainhira ami to'o iha ne'e, Timor ainda sira sei hahú nuda nasaun. Entaun, ami iha oportunidade hodi la'o hamutuk ho nasaun ida-ne'e, hodi dezenvolve, hodi kria kondisaun ba ita-nia realidade ohin ne'ebé ita esperiénsia. Pastór, foin konta katak husi Brazíl, husi ne'ebé, parte Brazíl ida ne'ebé? Ha'u parte Clara Brazíl, ha'u husi Minas Gerais. Minas Gerais. Fatin ne'ebé kapás tebetebes. Manán. Wainhira pastór rona atu mai Timor-Leste, hanesan ba dala uluk, wainhira ita-boot rona ho ita-boot nia feen, tanba labarik sira sei ki'ikoan. Wainhira ita-boot rona, ita-boot nia espetativa saida hodi mai nasaun doben ida-ne'e? Interesante, katak ha'u komesa prepara ha'u-nia an ba atu mai Timor iha 97, 1997. I momentu ne'ebá, Timor-Leste hola parte iha Indonézia, ne'e, seidauk independénsia. Entaun, momentu ami prepara ba atu mai, ami mai atu servisu iha Indonézia, mai nu'udar misionáriu iha Indonézia, maibé ho fokus atu mai serve timoroan sira ne'ebé hela iha parte Indonézia ne'ebá, tanba tempu ne'ebá malae sira labele tama iha Timor. Maibé ami-nia preparasaun lori kleur, tempu kleur uitoan, entaun ami tenke hein prosesu, depois oan sira komesa moris, entaun ami konsege sai husi Brazíl 2004, de 2005 mak ami to'o iha ne'e. Uau, entaun ita haree katak ninia vizaun, ou sira-nia dezeju atu mai Timor-Leste iha 97, tempu ne'ebá Timor seidauk independénsia. Pastór, molok hodi ita hakat mai oin, ha'u hakarak hanesan rona uitoan, ouvinte sira mós hakarak hatene uitoan. Ita-boot mai husi família kristaun, pai mãe kristaun, ou saida, oinsá mak ita-boot koñese Jesus? Ha'u mai, ha'u-nia apá ema la'ós kristaun, nia iha problema barak ho vísius balu, hanesan fuma, hemu, i maibé ha'u-nia amá ema ne'ebé kristaun metin, maibé ha'u-nia apá nunka kria impedimentu atu ha'u-nia inan lori ami ba igreja. Entaun ami husi hahú kedas, ami sempre toman ho moris iha komunidade kristaun ninian. Maske apá la tuir, dala ruma nia la konkorda ami halo programa kultu iha uma laran. Maibé nia mós la bandu ami atu tuir igreja, ne'e? Tuir ami-nia komunidade. Maibé nia rasik nunka iha envolvimentu ho ami-nia fiar. Ha'u-nia apá mate bainhira ha'u tinan 7. I nia iha asidente ho kareta ida. I bainhira nia tama ospitál, nia sei hela kuaze semana ida, ou semana ida ho balu iha ospitál. Entaun, ha'u-nia apá, ha'u-nia pastór sira bá vizita ha'u-nia apá iha ospitál laran ne'ebá. I sira dehan katak iha momentu ne'ebá mak nia simu Jesus, rekoñese, konfesa, i ami fiar katak iha situasaun susar nia laran ne'e, nia mak simu Jesus. Uau, furak. Entaun, ita haree katak mezmu ita-boot nia apá, mai ita dehan katak nia fila sedu, ida-ne'e la sai impedimentu ida hodi ita-boot tuir Jesus. Nafatin tuir Jesus. Ami haree Durante, depois apá mate, família promete atu tau matan ami, kuidadu, maibé ami sente kuidadu duni husi igreja. Ami-nia ambiente saudável, seguru, maka igreja ninia relasaun. Tanba iha ema barak ne'ebé sira dehan, ai, ha'u ema kiak, ha'u kbiit-laek, ha'u família la iha, ha'u hakarak tuir, maibé ha'u-nia kondisaun, entaun ida-ne'e la sai hanesan barreiras ida. Lae, ha'u sente kontráriu liu, tanba igreja mak kria kbiit ba ha'u-nia família dezenvolve, ne'e? Edukasaun, saúde, ha'u-nia amá hetan suporta husi família seluk-seluk, konsege, nia nunka servisu iha liur, tanba ha'u-nia apá mak servisu, depois apá mate, nia tenke sai ba servisu. Entaun, igreja mak kria ambiente ne'ebé fó suporte, i ami iha momentu ne'ebá ami na'in-lima, oan na'in-lima, i ami hotu konsege dezenvolve ami-nia moris iha ambiente susar ida-ne'e, tanba igreja iha parte importante iha prosesu. Kapás tebetebes, testemuñu ne'ebé furak tebetebes. Pastór, mai ita agora, momentu ne'ebé ke ita-boot tama iha Timor, hanesan primeira vez, ba dala uluk ita-boot to'o iha ne'e. Agora mós ho oan na'in-rua, i sira sei ki'ikoan hela iha tempu ne'ebá. Agora sira boot ona. Maibé tempu ne'ebá sira sei nurak hela. Oinsá ita hetan hanesan xoke iha diferensa, kompara ho ita-boot nia nasaun? Ha'u, bainhira ami sai, ema hotu hanoin ami bulak, tanba iha momentu ne'ebá ita la iha internet, ita la hatene, ohin ita bá Google, ita bele hatene situasaun iha nasaun ida-idak, hatene informasaun klaru. Maibé bainhira ami mai, ami la iha, ami mai ho la hatene ida, ne'e? Ami hatene de'it ema, ami iha ekipa iha ne'e, servisu iha ne'e, sira fó hanesan informasaun simples de'it. Entaun, ha'u mai ho espetativa ida ne'ebé susar, atu ami sei hasoru susar, ami sei hela iha fatin ne'ebé ami la hatene karik tenda okos, ami mai preparadu. Bainhira ami to'o, Lucas tinan 4, Alice tinan 1, i ha'u sente bainhira ami to'o iha aeroportu, ami hakfodak, tanba ami haree, ba ha'u, ha'u ladún hakfodak liu, maibé ha'u-nia feen nia, Com certeza. nia espetativa aas uitoan. Entaun, ha'u sente ba ha'u ladún xoke, maibé ba señora ne'e, nia xoke, Com certeza, ne'e difísil. Pastór, tanba ba ema ne'ebé ke akompaña ami, atu ba ita-boot ne'ebé ke iha dezeju atu sai misionáriu, atu sai pastór ba nasaun balu, ita presiza konfiante iha xamadu. Tanba la'ós fasil hodi mai ho família tomak, liuliu ho labarik sira ki'ikoan, iha nasaun ida ne'ebé ke hanesan kultura la hanesan. Tenke iha xamadu, loos ka lae? Sin, entaun ami labele tahan situasaun ida-ne'e se ita la iha konviksaun ne'ebé mai husi Maromak rasik, ne'e? Entaun, bainhira ami to'o iha ne'e, ami Timor sei, liuliu Dili, fatin barak sei sunu hela, uma ne'ebé estraga barak. Entaun, situasaun, ami, impaktu boot ne'ebé ami hasoru bainhira ami to'o iha ne'e, mak haree kondisaun, kestaun saúde, momentu ne'ebá saúde Ospitál la iha. Entaun, ami hanoin ho oan na'in-rua ne'e, ami-nia seguransa katak Maromak bolu ami ba fatin ida-ne'e, i ami fiar katak nia sei tau matan ami durante ami-nia moris iha ne'e. I ne'e mak ami esperiénsia duni durante tempu ida-ne'e. Furak, furak tebes. Pastór, depois ke ita-boot to'o iha ne'e, ho família, ita-boot komesa iha hanesan espetativa boot hodi abensoa nasaun doben ida-ne'e. Ita-boot halo saida hodi hanesan, ou kria saida, tanba tempu ne'ebá 2005, Timor foin simu independénsia, hanesan tinan 3 hanesan ne'e. Entaun, sei nurak hela. Ita-boot uza saida, estratéjia saida hodi abensoa povu ida-ne'e? Ha'u-nia fokus primeiru durante tempu ami to'o iha ne'e, pelumenus fulan 6 nia laran ne'e, atu aprende língua, ne'e? Ami rekoñese katak atu serve ba nasaun ida-ne'e, ami presiza iha ko'alia ne'ebé sira komprende, ami presiza rona buat ne'ebé sira ko'alia, ami presiza komprende realidade ne'ebé povu hela. Entaun, durante tempu ida-ne'e, ami fokus maka'as ba estuda língua, ami iha ema ne'ebé sempre mai loron-loron iha uma hodi hanorin Tetun, ami sai ba liur, atu koñese viziñu, rona sira-nia istória. Entaun, durante kuaze tinan 1, ami-nia objetivu maka aprende Tetun, hodi liuhusi ida-ne'e ami bele komunika buat ne'ebé ami fiar katak Maromak hakarak hato'o ba nasaun ida-ne'e, liuliu ba sira ne'ebé ami relasiona, ne'e, serve hamutuk. Entaun, ba ema ne'ebé ke akompaña, ita-boot bele orienta sira katak, se sira iha dezeju hodi bá Indonézia, hodi bá nasaun sira seluk, hodi haklaken Maromak nia liafuan, evanjellu, tenke iha xamadu, maibé mós tenke preparasaun. Sin, sin. Tenke hanesan ita-boot foin dehan, tenke hatene povu nia lia. Se lae ita la konsege komunika i servisu ne'ebé ita bele aprezenta ba sira, tanba ha'u enfermeiru, ha'u-nia feen ema profesora. Entaun, ami-nia objetivu atu serve ita-boot nia nasaun ida-ne'e, komesa liu husi ita komprende realidade ne'ebé sira ida-idak iha, ne'e? Entaun, ami-nia fokus primeiru mak língua, ami-nia preparasaun uluk mai Timor, depois ami-nia tempu iha ne'e, ami prepara hodi komprende, estuda, koñese kultura Timor uitoan, tanba kultura hanesan ita ko'alia dook husi ami-nia. Entaun, liuhusi ida-ne'e, ami komesa komprende oinsá ami bele serve, oinsá ami bele partisipa iha realidade Timor nian. Depois ke pastór to'o iha ne'e, aprende Tetun, iha ligasaun ho timoroan sira, halo belun ho sira, com certeza ita-boot kria saida, ligasaun ho sira. Saida maka hanesan xoke ho ita-nia kultura? Saida maka ita-boot dehan, uau, ida-ne'e kapás tebes, ami-nia kultura la iha. Saida maka ita haree katak, uau, ida-ne'e, ne'e xoke ha'u. Ha'u sente iha buat barak ita haree iha kultura Timor, ita sente ne'e valór ida ne'ebé ami presiza duni dezenvolve, ami presiza duni haree iha kultura seluk-seluk, hanesan iha ami-nia kultura Brazíl, bainhira ita ko'alia família, ita hanoin apá, amá, oan sira. Iha Timor, família ne'e, ha'u lori tempu uitoan hodi komprende, bainhira sira ko'alia família, ne'e família ne'e naruk la halimar, ne'e? I sira iha duni komitmentu ho família, hodi koñese, hodi hatene sira-nia istória. Ajuda. Entaun, ha'u sente ne'e valór ida ne'ebé ha'u aprende maka'as iha ne'e. Ita labele ajuda ema ida husi família. Bainhira ita tama iha família ida, ita tenke hola parte iha grupu boot. I ne'e ha'u sente di'ak, tanba ne'e loos duni, ita la'ós ema mesak, ne'e? Ita la'ós família ne'ebé oan ou inan-aman de'it, mas ita iha avó, iha tiu, i ami presiza duni bainhira relasiona ho sira, presiza koñese realidade hotu. I ha'u hakfodak, tanba dala ruma ita tama uma, hanoin ema ne'e ninia realidade ida, mas bainhira ita tama liu, ita haree sira-nia envolvimentu ho realidade ne'e boot la halimar, ne'e? Com certeza. Ita aprende buat barak ho sira, Buat barak, buat barak. Pastór, depois ita-boot mai iha ne'e, agora ita-nia atividade saida? Entaun, ho timoroan sira. Durante tempu balu, ha'u servisu ho enfermajen, ha'u servisu ho klínika ida iha Hera, iha vila ida. I momentu ne'ebá, entaun, ha'u aprende, kontinua dezenvolve ha'u-nia Tetun, maibé ha'u mós konsege aplika koñesimentu enfermajen balu ne'ebé ha'u bele haree iha realidade ne'ebá. I liuhusi enfermeira ida mós, Mana Branca, ema barak koñese. Lakleur ami sei konvida nia hodi mai, hodi partisipa mós. Nia iha esperiénsia barak i nia fó oportunidade ba ha'u hodi uza ha'u-nia skills, ne'e, a parte enfermajen ne'e, hodi koopera, ne'e, partisipa iha ministériu ninia iha Hera ne'ebá. I tempu ne'e ha'u sente ha'u dezenvolve ha'u-nia abilidade, depois ha'u muda ba Vila Besik, Mana Branca ne'ebá, ha'u hakarak, ha'u rasik servisu ho enfermajen iha vila ida. No mós liuhusi enfermajen mós hato'o evanjellu, tanba realidade ita mak haree iha Timor, katak saúde labele rezolve de'it ema ninia presiza, ne'e? Ita dala barak, ita haree kestaun saúde envolve barak ho kestaun espirituál. Entaun, ami haree katak ita fó ai-moruk maibé la fó evanjellu, ne'e? Susar atu ema komprende katak buat hotu ne'e tenke liuhusi ita-nia Na'i, nia Salvadór, Na'i Jesus. Entaun, ami-nia objetivu mak ne'e, ita liuhusi saúde, ita mós haree katak iha, ita presiza mós Maromak nia servisu iha ita-nia la'ós isin de'it, mas ita-nia moris tomak nu'udar ema, ne'e? Ita-boot temi iha pontu ida ne'ebé importante, tanba iha ema barak ne'ebé moras isin nia de'it, ne'e? Isin nia, isin maka moras. I klamar mós moras. Entaun, ai-moruk la iha hodi rezolve problema kona-ba klamar, ah? Entaun, ita servisu kona-ba iha parte espirituál, no mós kona-ba parte fíziku. Lori ida-ne'e ba sira. Se ita haree Bíblia, a Bíblia sempre ko'alia kona-ba áreas tomak ne'e, ema la'ós isin de'it, ema la'ós klamar de'it, Com certeza. ema la'ós emosaun de'it, mas ita bainhira servisu, bainhira ema moras, ne'e, emosionál mós la di'ak, ne'e? Situasaun emosionál la di'ak, situasaun espirituál, liuliu Timor, situasaun espirituál sempre afeta. Tanba iha kultura Timor, bainhira ita moras, ita la'ós moras tanba ita hetan vírus ka, mas tanba ema halo ka, ou ema halo buat ruma, ou ita akontese buat ruma iha parte espirituál, ne'e mak impaktu ita-nia isin. I ne'e mak ami presiza fó ai-moruk, maibé aprezenta mós Jesus Kristu nu'udar ida ne'ebé tau matan ba ita-nia isin, moris tomak ne'e kompletu, ne'e? Amém, furak. Pastór sai husi ne'ebá, servisu nu'udar enfermeiru, ajuda ema barak. Depois, agora ha'u rona mak pastór hanesan líder ba organizasaun ida, ba asosiasaun ida. Sin. Ne'ebé mós hanesan ajuda ou habelar ita-nia koñesimentus, no mós kona-ba buat sira seluk, ita iha grupu ida ne'ebé ajuda timoroan barak loos. Ami servisu, bainhira ami mai ho organizasaun ida-ne'e, i durante ami-nia servisu tomak ne'e, ami sempre envolve ho organizasaun ida-ne'e, ami uluk servisu iha Lospalos, ho klínika ida ne'ebá, depois a klínika ne'e ami entrega ba lokál sira. Ami mós loke eskola ki'ikoan ida iha Atabae, entrega mós ba lokál sira atu administra, organiza. Entaun, ami sempre, ami-nia organizasaun, ami iha projetu ida iha ne'e ho edukasaun, parte labarik, parte joven sira. Entaun, ami sempre iha envolvimentu ho komunidade. Ami-nia foku sempre atu serve komunidade, hodi ajuda ho lian, ho portugés, ho inglés, ho komputasaun, ho edukasaun ba labarik sira, ba inan sira ne'ebé dala ruma presiza hanorin, uluk hanorin teen, agora ami planu atu hanorin suku. Entaun, buat barak ne'e ami haree realidade komunidade nian presiza, ami hakarak partisipa, hodi serve ho skills ne'ebé ami iha, ami-nia ekipa, ne'e? Pastór foin dehan katak pastór mai ho família, ita-nia oan sira sei ki'ikoan iha tempu ne'ebá, maibé agora ita-nia oan sira boot ona. Agora iha ida ne'ebé ke nia estuda hela iha rai-li'ur. Oinsá ita-nia sentimentus? Tanba agora nia mai hamutuk ho ita ou ho imi, nia ki'ikoan i agora nia boot ona, nia iha li'ur. Oinsá ita sente, oinsá? Não, ne'e dezafiu boot, ami hasoru. La'ós fásil, ah? Ami hasoru 2019. Bainhira Lucas remata SMA iha ne'e, entaun nia iha hakarak hodi kontinua estuda iha li'ur. Momentu ne'ebá ami halo orasaun, beibeik, ami buka oinsá ami bele haruka nia, maibé ho kondisaun ne'ebé ami iha, ami la iha família iha Europa, ami, Lucas hakarak estuda iha ne'ebá, i komu sira estuda iha eskola portugeza ne'e, ba sira fasil liu sira tama iha prosesu universidade iha Portugal. Lucas, Alice, Mirna, nia feen, nia apá, ema Portugal. Entaun, sira mós iha pasaporte portugés. Entaun, ami sente di'ak liu sira nia kontinua iha Portugal. I, mas prosesu ne'e susar, tanba hanesan ita, ami moris família ida iha ne'e, ami la iha família seluk besik ami iha ne'e, entaun, ami-nia ligasaun metin la halimar. Com certeza. Atu kotuk ida-ne'e, to'o agora, ami sente dezafiu boot ida. Lakleur agora Alice mós atu prepara ba, nia ba Portugal, nia sei hela ho ninia maun ne'ebá. Entaun, ne'e prosesu agora ami haree ami-nia moris oin seluk, ne'e? Ami agora ha'u ho señora de'it. Ami komesa haree oinsá ami bele agora livre hodi tanba halo liután. Ita la haree de'it ba finansas. Finansas sai hanesan fatór ida ne'ebé mós saida, komplikadu. Entaun, maibé ita haree ba sentimentu, ne'e? Hanesan ha'u iha ne'e, ouvinte sira mós, ita-boot mós akompaña, ita haree katak sira mai hamutuk ho sira-nia oan tempu ne'ebá sei nurak hela ki'ikoan, tinan haat, tinan ida ho balu. I agora sira boot ona. I agora sira agora atu prepara, ou ida bá tiha ona, ida fali prepara atu bá Europa. I parese ke mós pastór prepara atu bá fali Brazíl, sin, atu bá deskansa, atu bá hakmatek. La. Ou sei iha buat seluk tan? Ha'u, señór, ami prepara atu fila ba Brazíl. Uluk ami hanoin mós atu bá serve iha fatin seluk, liuliu besik labarik sira ne'ebá. Mas tanba kondisaun família, ha'u-nia señora nia apá amá sira moras i sira mesak iha Brazíl, tanba família, sira-nia família, hanesan ha'u dehan, mina nia apá ema Portugal. I nia entaun la iha família barak iha Brazíl. Señora nia, mana mina nia amá, ema husi fatin dook uitoan, entaun sira mesak iha sidade ida, sira la iha ema tau matan. Entaun ami sente agora ami-nia tempu hodi fó suporta ba sira, pelumenus ba tempu badak ami bele organiza sira-nia moris i sira-nia situasaun saúde. I karik tinan ida ba oin ami sei halo desizaun atu bá ne'ebé, serve iha ne'ebé, mas atu sai misionáriu iha fatin seluk. Fatin seluk, ami la hatene oinsá, bainhira, mas vontade ne'e maka kontinua, ne'e? Iha liafuan ida hodi portugés dehan, uma vez missionário, sempre missionário. Pastór, ita-nia entrevista besik remata, hodi ha'u iha perguntas rua de'it. Esperiénsia saida ne'ebé iha Timor, tanba ita-boot besik atu fila, esperiénsia ne'ebé hanesan ita sente katak, uau, ida-ne'e luar biasa. Ou esperiénsia ne'ebé kona ita duni, ita sei lori to'o mate, ou to'o Jesus fila fali mai. Ha'u hanoin durante tempu 2005, bainhira ami foin to'o iha ne'e, i ami prosesu aprende, dezenvolve. Lakleur 2006, 2006, krize. Ita iha krize boot. I momentu ne'ebá, situasaun, se ema ne'ebé hela iha Dili tempu ne'ebá, haree ema komesa sunu, buat barak akontese iha sidade laran ne'e. I momentu ne'ebá viziñu sira mak duni ami, sira dehan di'ak liu ita sai, tanba ema komesa ataka malu iha ne'e. I momentu ne'ebá sira, ha'u-nia área ne'ebá, só ami-nia família ho família misionáriu seluk ne'e hela ne'ebá. I ho labarik, tanba joven sira momentu ne'ebá mak okupa área ne'ebá, famílias, ferik, feto, ho labarik sira hotu halai ba foho. I sira dehan hanesan, di'ak liu lori ita-nia família sai. I bainhira ami sai, ami bá to'o Austrália, tanba ami sai ho aviaun Austrália lori army husi Austrália, entaun ami fila ho aviaun ne'e mamuk. I momentu ne'ebá ami hanoin, señór, ita lori ami ba Timor, ami esforsu boot atu mai to'o iha ne'e, gasta osan barak, preparasaun hotu, ami sai husi Timor agora, ami la hatene se fila ka lae, tanba bainhira ami sai husi Timor, situasaun ne'e manas la halimar. I ami la hatene se ami konsege fila fali. Ha'u ko'alia ho ami-nia igreja iha Brazíl, sira dehan, imi mak halo desizaun, ami labele hola desizaun ida agora, tanba situasaun ne'e, ami la hatene saida mak halo. I durante esse fulan ida, ami hein, ami-nia orasaun mak ne'e, ami-nia xamadu ba Timor, ne'e? Oinsá ami bele kontinua dezenvolve xamadu ida-ne'e. I lakleur ha'u mai mesak, lakleur señora ho oan sira bele mai fila fali. Entaun, ami haree, mezmu tempu susar ida-ne'e, ami haree Maromak nia grasa iha prosesu ida-ne'e, hodi ami la, ha'u haree misionáriu balu sira ta'uk, balu hanoin fila duni, mas ami hakarak fila, mas ami la hatene bele ka lae, ne'e? Mas bainhira ami fila, Maromak ninia grasa ne'e fó kondisaun ba ami kontinua ami-nia xamadu ne'e. Pastór, ohin ha'u dehan ha'u iha perguntas rua, maibé ha'u agora aumenta rua tan. Ixi. Ida kuaze ikus, maka com certeza ita hetan susesu, loos, tanba Maromak, maibé mós tanba ita-boot nia feen. Pelumenus tuir istória ne'ebé ke ita-boot foin dehan katak ita-boot nia feen hanesan sai suporte maka'as ba ita-boot i no mós ba oan sira. Não, nia, buat hotu ne'ebé ha'u halo iha ne'e, nia 100%, ne'e? Ha'u labele halo buat ida, i buat ne'ebé nia skills, nia talentu ne'ebé nia iha, ami hanesan suporta malu. Iha buat barak ha'u la hatene, nia di'ak liu, buat barak ha'u hatene, nia kompleta malu, ah? Kompleta malu. Entaun, sente ninia investimentu iha hamutuk, la'ós ha'u-nia de'it, ne'e? Buat hotu ne'ebé ami halo, ami halo hamutuk. Buat desizaun hotu ne'ebé ami halo, ami halo hamutuk. Investimentu iha labarik mós, la'ós nia de'it, la'ós ha'u de'it, ami servisu hamutuk. Entaun, ha'u labele dehan katak ha'u-nia ministériu, ou ninia ministériu, ami halo ida de'it. Hamutuk. Pastór, ita-nia konsiderasoens ikus ba sira ne'ebé ke akompaña ita. Entaun, ha'u iha, hanesan Pastór Nilton ko'alia, ha'u iha prosesu agora atu sai, ne'e, fila ba Brazíl. I ha'u-nia dezafiu ba igreja iha Timor, ba kristaun sira iha Timor. Ami presiza haree jerasaun ida ne'ebé iha commitment hodi koñese lia-loos i no moris lia-loos. Tanba ha'u dehan ba ita, ne'e la'ós fasil, bainhira ita hakarak moris loos. Bíblia dehan, Paulo ko'alia ba Timóteo, joven ida, dehan, ema ne'ebé hakarak moris loos, ne'e sei hetan susar. Tanba ita moris iha ambiente katak korrupsaun mak fasil, dalan fasil atu rezolve situasaun sempre iha, mas atu halo dalan loos, ne'e, ita presiza commitment, ita presiza korajen, ita presiza rekoñese sé mak ita serve. Tanba nia ne'ebé ita serve, ne'e sei lori ita iha situasaun ne'ebé ita hasoru. Mezmu situasaun ita la gosta, mas nia sei hamutuk ho ita, nia promete mak ne'e. Nia la sei rezolve buat hotu, mas nia sei la'o hamutuk ho ita iha situasaun ne'ebé ita hasoru. Entaun, ne'e mak ha'u-nia dezafiu ba ita, liuliu joven sira, tanba imi mak prosesu agora mudansa ba nasaun. Se imi kontinua dalan ne'ebé imi sempre haree, imi sempre toman, ne'e ita la konsege haree Maromak nia buras iha nasaun ida-ne'e. I ami-nia dezafiu mak ne'e. Amém. Transformasaun. Pastór, obrigadu barak. Ha'u mak agradese oportunidade ne'e. Maromak fó bensaun, Amém. Fó forsa, Maromak tulun ita-boot, ita-boot nia ministériu. Mosu tempu ne'ebé ke atu fila, deskansa, halo orasaun, com certeza Maromak sei dirije ita-boot. I vídeo ida-ne'e sei sai hanesan istória ida ne'ebé sei rai iha rai doben ida-ne'e, ita-boot nia testemuñu sei mós kona ba joven sira seluk. Amém. Obrigadu barak, Maromak fó bensaun, shalom.